ndikamati osauka alibe mawu sikuti ndimangoyankhula kuti anthu muzinditama koma ndimakhala ndikudziwa chimene ndikuyankhula. Tabwerani muone kumene kwapita nkhani ya Kenneth. Amayi Tabitha Kaila atu apepesa pa Facebook page yawo atayankhula ndi banja la Mpinganjira ndipo awauza kunena kuti adelete kalikonse kamene anayika pa tsamba lawo la mchezo my interview amene amampanga Kenneth kufotokoza mmene adamangidwira. Inu osauka alibe mawu ndipo amayi Kaila pakadali pano akuti Amalawi chonde musapangenso share ma videos amene aja, musapangenso share nkhani ya Kenneth for the sake of peace and unity. Chonde Amalawi akutipempha kuti tisachiteso kamba kuti awauza kuti adelete ndipo akuti iwo achotsa pakadali pano kalikonse. Achimwene takulandirani? Chomwami. Choyamba tidziwe dzina lanu. Ine ndine Kenneth Festo. Mudzi ndikuti? Ndimalikira mudzi wa Makoma Village. Fuka. Boma la Njemene. Ni boma la Cholo Mano. We belong to Chikwa East Bank. Chikwa East Bank. Kumalire uko? Yes. Okay. Secondary school maphunzira kuti? Phunzira pa Mpangwi Community Secondary School. Ndiye munachita kusankhidwa kupita ku Zuzu University? Yes, madam. Runche? Runche. Okay. Ku Zuzu University munasankhidwa pa program yanji? Tunapanga program ya Education Science. Chaka chanji? Chaka cha number 3, semester 2. So what happened pa semester 2 ya year 3? Ndina kumana ndi mafuta za Juma. Kurenga kuna kutino kila 2021 imena pita ku University ndarenga ngongole. Kuingira ku Village Bank. Kurenga na unalipeta mtenda yosi. So nitafika kunzuni tina vanga na apply za Rose Body. So upkeep ina law ayo itabweza kisabu kwali pita ku Village Bank. Kumabe nasa ndijani ndi ngongole ina. Ndini mapanga joncho every semester. Kuweleka kuweza. So in 2024 year 3 semester 2 mabalasi mena nkasalaja ina chiruka no beyond control siya wasogani kuweza. So ndavanga tikanizo ili pa withdraw school ndikeke umoti ndikavanga zangu ngole polenga na ulino amapanga pressurize bali ya watu na ulino atakwanga yani malo. Ngongole zimatenga kunzuzu matenga kukumutsi au matenga kumutsi ya maimbira mai ndikile drama ya ndibweze ya ulino ndazajani upkeep mabwezi yeah. So ndimende follow yangu mabalasi mena nkasala wangu bangu maja the my interest ndamile jiruba ndabenda kwa jikaje ndi withdraw yata oni ndinafotokozera ma space zanga ndeni nkapanga program mozi ada ntaza magazo na kuti ndiko kuma wishi asana notakuthandira koma woni ona ulino bayiwesa iwo sabutani sawudziwa so chete limbenga nangwa yani ndingu musentiro yani page yabo akatubara takuziba kugira kusera mjani mene yale bazine cyane ndikubiranda kumisa after week we boost kwa kuna bwana muntu ndipanga hai ndipanga introduce service bank ndisake tinai anango nota ineyo ndine agent amino ndimabesira anthu mabasale kumaso masquash so tawidawiringa story yako chimili kufunika ukupasa details like background information yakwanu secondary school details kumaso details aku university nikupanga plus special details so sijija chifukwa was stranded and sini magazine ili yose ndarenga ndina kutumizira kena ko wiki na satellite katani for sufficient we know last week stand no message ili yose ndina utata ndina message ara tani pangi forward message so ndina for so we know tandiriza baliza school message ni zugiza na bwaji anango na uli nesi mufatandisa ufuatandira ma details aja munapereka later on munazalandira message yonena kuti kodi mwalandira uthenga wakuti ndepenepo zinaenda motani fosemera ndifusa ndi amene nkauzana kwa Facebook wachi kuti simuna ndi message last week kuti mutumizire message ile yose ili kutumizira kwa ndiri pa message of course inonda kanduwa nda message sana komano kunithandiza kumbaya school ndi message zokwiza na bwachi ndio ina manenga kana kuti no
ife sitofuna thandizo ofuna thandizo ndiweyo so it's either kusankha kulipasa message imeneyo kapena ayi so potengera ndi imene ine ndinazionera nthawi imeneyo ndinakwanisa kutenga message kwatani tikwatumizira leta aone anakupanga disappear ndikudiita conversation yesimene matani timakambira so ineso basi funa kuti ndinalibe sinanyole sine sinakuzani nakuzisiya kukaba kutamangisa program ino lino ndipakaya ndipakwife ndipeyani ndipeke kalata ndili nkanikale kuni bakalata ndinapita kuti nkawirenge ku library so ndinaandira namba ya chilendo diplomas ka haya no ine ndi student and I have been here Banzuni for 3 years. Amakufunsani inuyo kuti mumagwira ntchito ku diplomats ka haya. Yeah. Inuyo munamba mwalumikizanapo ndi naka ku diplomat ka haya. Yeah, no. Okay. No. Okay. So adalithokoza that time nakuti akana kala munthu wina akanangona kuti akanangovomera mwina lokuti fuso kuti tumize nezofunikira ngere drama komano kuti nosimnatero tathokoza kwambiri zimene zidapita. Then the other week ndi pamene ndimazandira foni kwa mai yanga kumudzi ndaimbidwa foni akuti no afuna kuthandiza ku skulu so tapa sayambala yanu komanso mandifufuza zokhuza no amene amakuthandizani ku secondary komanso no kunoko kunyumba kuno kuti makhani ndani ndiyeta afuza ineyi yonse so ngalaka kuimbeni foni tapa sanambala ndinadawo chabwino ndi maganizo wanga ndi maganizo kuti mina make anthu amene akamizana that last time kuti afaze nthandizaja ndi amene wo mwina afuna akapange kufu ndiwera kwa makolo then maziro mwake on the same day nandakho ndife amene no talumizani makolo ano hopa kuuzani so chimene chikufunika pano mutipase no account number imene magwisa ntchito so that time ndi magwisa ntchito national bank account number student account yes student account so natumizira pamene amene kuti wakwati wakubenda maina yonse komano by 4 o'clock mupite mukacheke sponsor chimene pezayo izi kuthandiza nino kwa upkeep kwa mwana nino fees ikulipa transport ndino upkeep imene mtu amwayizira basi pene mara zimavutazo komanso mtu akabweza ngokone mukanena ichi ndatawo chabwino for kuyira kwana kulanda zonika pike check balance ndapo pike check balance ndapo kulizira zobenda maina yonse after I call them now that asina ndenda maina yonse okay let me find out after 5 minutes adazani mbira phone la tabanga find out akuti no munthu amene I am promoted chifuna kuti panthu 10 amene mukutani mukuthandizidwa pa bungu imene iyo ndiso mawa tikuimbira foni mamawa munthu wachita mwana waphunzira pa St John's College of Science mzuzu momo so upiloka kumaina munthuyo akwasiyani ndrama kuti nkhani ndrama ndani ndiyovuta ndekuti mukuchoka kwa Luwinga kwa Luwinga mpasi mukupita ku town St John's yapa town osati ya kwina kucha no yapa town yomwe yapa pafupi ndi town main city okay chabwino then titafika kwacha that time ndibe sukali konse I had to move pansi then around 5 o'clock put on the by 7 o'clock 5 ya mamawa nakafika kuja ndinawa imbira foni inazipanga introduce udanda vala jumper ya black ndi trouser wa jean ataawo chabwino ndawona bwera za utenge zantenga lalo wankati mu main campus ya St John's atati tulweni gali moromo they did not come almost 2 minutes osa yankwana kali kose thereafter nangu dabwano munthu wina atavaso ma civilian nalo wanabwera ndugu neso bwera ndugu ndikuzalwa ndi seko yani kwa gali morina uku inasuza bene ngakanda kayani pakati then gamuri yana adatseka adangwiriza umwe wa polisi aranyamula mfuti okunditu ndasakwera kutsogolo gambi yanairiza ndinazala mangeni ndi I had wafusa fuza manga pachifuwa jana amati mangeni kuloza inuyo kuti akumangeni inuyo pankhani yanji muli mangira baina mafuroza na utino inuyo mukazi no munatsegulano Facebook page ma details yo adali hani kuma chithuzi bimwe na kuisa ntchito china ya tifone page njira so I had to answer them on the same spot no ineno zimene sini kuzidziwa what I know ndatenga ma details zanga ndikuntumizira munthu kuti nthandize pa school yanga ngali ndaitsatira bwino
munatenga ma details anu Yeah. munapereka kwa munthu Yeah. amene amaoneka ngati sponsor Yeah. otakupasani kandi basari kandi Yeah, scholarship yeah. nawo pakubwera apolisi akunena kuti inuyo munatsekula account Yeah. in the name of Trifonia Mpinganjira Yeah. koma mwagwisa ntchito ma personal details anu Yes. using picture ya Mai Mpinganjira. Okay. Yeah. So ya Mzuzu. Ndakalwa mujibinda chimene mali ma stage okoka. Ndino namba ndipanga yangu ngambo ndifusa mafuso. So ndifusa program ndi kupanga sina kuenda wayankha nangu kusaidi ngwarani ndiwaonesa. Pankani me dalimbana kwambiri kutenga na kulino amaline ndino wa ICT. Munthu amene akupanga education science sanga sekweno Facebook page. So ndinato site ndi kwaonesa ngati mboni ediso nakwanisa kupasa manambala ma classmate zangu kuti atakwaimbira funa rani afusi. Inu program yomupanga ku Nzuni ndi acha Education science. education science. Yeah, majoring mathematics. Okay. Koma iwo amona ngati kuti niyo mupanga za IT. Yeah, IT. Kuti amene mungakwanise kupanga zimene Yeah. amafusas. Yes. Okay. Thereafter, sada kwanise kuimba phone ya kwaimbira zisangaja komano they started beating me. Modi unaliswa They were beating you beating me. for what? Awulino ndikupanga refuse kuna kuti sina wa ICT. IT sinones program. IT tifina onesa. Panaje wa polisi azima ya wiki. Aneso mambama ndikira kuvira. Ukulavulirani? Ndipo ndi matene nyo. Mateni eni? Ene ni matero. Because you need to tell us the truth, eh? Yeah. Actual truth. Yeah, true. Yeah, because we need to know the truth. Okay. So it's what they were doing. Banga zimene zimbizo. So ana ndi menya ndundira buli yamuja anapita. Masede mena anajuka buli longo anazanitenga nduruka kwanja. Anazanitenga jani chuzi. Denino ankani na ndipite ku Nsuzu tikatenge no laptop. Now the Naudino ino from Mupite ku Nzuzu University yeah. campus. Ilipite remote jiwo. Mukatenge laptop. Mwimbile meshwanga ameni makwana ino lombe moti. Abulese no laptop manga ndi bafona ameni mapisa chiro. So no that ino since 2021 kusafika pano pa 2024 sina kalepo ndipo sidakulisepo PC kamera laptop ina iliwose. Ine ndi makusito phone. And phone yanga ndiyakufa current. Phone imene kupisa chiro na nabwereka kwanzanga inagena engoni ya Samsung imene kangwerenga kulinga na utambire nkakonzekera yani ma midterm what exams. So zimini sada kubiye ada zilezi zingajidike just for phone komano iwe ndi yani ndi laptop. So na basa nambala ada wansa mwimbira meshocha kufuza na kodino first one ziwa yaye okay and laptop ada ilienda kana kutokera no E1 yeyo mpaka no kusafika papa year 3 till remote sala bisi laptop na iliwasi and even assignment yamba de bebe yani pa phone. Okay now okay they kule sidi kwa majaji minino ama kulisa chini uli beza pa panje pa kiti ajani ya Nzuzu main campus so daenda bakari moto ndakafika kucho adando usabudino. Okay ndeso pano amaku uzani kuti niyo mundi laptop pamene niyo laptop mulibe ndipo sinabise kuchito. Okay nde mutakafika ku campus adabimbira meshoja ndipo anakwasabisa kwa majeja anabisa kwa majeja alizandi kanga unaude kundipemura ndibise kulinga na kulino that time ndi mujani ndi munyoro nde mulapita ku campus muli munyoro ndi munyoro. Okay yeah alizandi bisa njija nzanga uja anafusa fuso noda personally kuti kune yori sama ndiona adakambona uyali nkati ndada fusa ndifo mbona ngere mkhangere mukubisa mawe arangu ndipasa kwa masa fuza mbili adabega kwa majija ya rali za gari motoji tafika kuja sina break station just high ndalisa sewa yani one simba kulinga na ulino now from Ruwinga Ruwinga mwakati ngano sopano M1 you are heading towards Lilongwe. Kwa that time sini kazi ndikuja Lilongwe kulinga ndo kama ndio ujoka no kuno ku Nzuzu tunakusa chitu yani election. Okay, so it was your first time going to Sewu. Ndesi mazori mkulowera kuti. So I had to ask you the question for that woman guys one 5. Njira fusa ndemo ngidengera kuti before currently ndi manya mwanzo university. Endino ndi makranka kali campus. And madam amene madangania ife ndi dean of students. So tisa na bili kuli wonse. Tili bwene chipili ka for kuzeri yani dean of students kapena iya. Mfoni mwanga mu namba dean of students. Kurenga na udino iwa manidziwa ama teleza ngani ya foundation
kuno zikhala mjani mukapasi kulenga ndi mavuto anga ayimbye ndi foni mwadziwise una kuti no mwachitenga pa zifukwa zakuti iwo watha kupanga respond kuti kwa kunumiza ndanthu kwathu kuti adziwe kuna kuti currently sindili mjani sindili ku school adakana ndipo the same sport before ndinkalimba pa nkhani imeneyo adandionesa pistol kamfuti kang'ono kuti ukapitiriza nkhani imene takutani takuombera and they had to see me to show me transaction imene adalandira kuchokera no I hope kaya nachokera kwa maipinga njirako kadachokera kwa ndani sindikudziwa and atanonsa transaction adayankhula chena kuti no wazola ndalama zimene singakutani singakusiya waona khalo ndi usudi tubantu kutani. Okay, apapo ndivesese amakuonesa transaction transaction yonena kuti ndalamazo alandira iwowo kapena zimene zili mu allegation iyo nena kuti pamachitika munthu oti wapanga fraud. No, akuti alandira ngati no yamadzi yawo ngati malipiro awo kuti no oyoti agwira ntchito. Ya agwira ntchito. Kulandira ngati utalandira swahara. Ya atandijambula paja I hope anatumiza umene no kumafunikira. Then ngamina malandira jani transaction. Ndi anakuonesa kuti ndalama izi ife talandira kale zogwirira ntchito. Okay, ndamvetsetsa. So tidapitiriza ndi chifukwa cha pistol imene anandionesayo ndinasiya ulani ya class ndayamuka ulendo wakulilongwe timafika around 4 pm tidalowa mu mkati mwa Lingazi station inazanisekera ananisekera ndapita inali Friday pa 23 July 2024 ndi pamene no pa 24 akupinda Saturday adazabweraso anazapereka belo kwa munthu wina amene sanatani adaitenga pa nkhani yonga itiyo yomwe. So atanipasa belo munthu jana azabwera kwa ino zanitusa muti nja mkati msero muja ndikuyamba undembano statement akundemba statement nchija adaluza kuti ndisaine zimene analembaso koma ineyo tidakana nditakana adamba undipangano kuti opyeza kunena kuti no chimene kuina udziwe chino ndi sikulu yawo irani iwo nongeka chifukwa yena kuti no iweno ufuna thandizo ndino maipinga njira thandizo linayo koma you refuse kuna kuti urani usaine zimene urani takulembera maipinga njira chimene kuina udziwe chino kuti abwera unoko azakuona ndi muzakambira no khani iyenda bwanji ndi ukapitiriza na kupanga refuse maipinga njira ni malo yambiri sungakwanise kuima mkhochi maipinga kapena ondi lawyer wawo ndi muyankhulani kai ndi winu rati kusawa mphawi sungakwanise selling wish ndi kuti no akumenya kapena kugona kubafa then no that time nakuwa kuwa imba kupina after no kena weyo after time ina mafunayo nzani vangalirisi akhala eba jangu jogera no time ine dalwa 3 go 3 4 5 6 kalenga tikatizi kamene ko kenako basi kuyamba kukhala sana kuvusa ndi mwapalamula chanu ndi mbwere muno. Yes, zimene zono maziya nkulano pa time ino ukusokosera musero kusokosera muja kumakhala kuzilongosola first of all pange introduce kenako uyimbe nyimbo iya kila kupenya nthawi yogona aliyense wapashamba alibira kufulu ogona nthawi amachita ino iwo kulamula kuti nthawi ino abashamba akone nthawi ino abashamba atembenuke nthawi ino abashamba akakoze nthawi ino abashamba atuke lingati you are just controlled. Yes. Komano ma enemies tokadoka. Yes. Nagona no tsiku yamba tuka 10 ko kumene no siku 10 11 12 o'clock dazaso kusira museo na kuti no washamba rembe no akuza ni malamulo. Yes. So now you had to announce. Yes. Titembenuke no September no. Tembe wa yuri muno simutunga ayira so kulongana kajidena. Kukulongeza niso mlobwino. Then you know nayo yori menuga yini tayiso bivarani kwena varani wakoze ngari nonga sokose unawuri mina mikoza kupola before the hit the time ne urino omabira ndi kwakoza omano amakukweza ndizi no kumenya kabina yayi kusinta maurani okho yes
So how did your parents receive the news kuti inuyo tsopano simuli ku Mzuzu University koma tsopano inuyo muli ku Lingadzi kenako mwachoka ku Lingadzi Police, now you are in Maula? How did they receive the news in the village? Ngati kumakolo kwanga kuli ndi makhala ndi mayiwoka bambo anatisiya ili primary kutengerano ndi meneno ndinawapezera ndatuluka zikoni wana kuti adali mafuko opsa ifo ofotokoza ngati ayibale ena akuti samadya endino he was admitted kuchipatala pankhani yona kuti adagwira ndi yada adapezeka ndi BP. Amayi anu Yes. BP inakwera atalandira uthenga one kuti simuli ku skulu panopa muli ku prison. Ndiye munakuganiza kwambiri mwana wanga abwera ndi zimene nditalandire izi. Mano samadwale kuntenda imeneyo before sanapangepo effort iliyonse yoti akutsatireni? Yeah, idachitika effort. Adagulisano malo ena adatumizano kutenga ndi trust imene ngafunikirayo adabwera ndi achimwene wanga like uncle wanga ndio chimwene kwa uncle wanga ndikubwera ku Chipaula. Atagulisa kumudziko malo kuti apangalezi ndalama sopano ndi anatuma awawa achimwene anuwa akanda ankolo anuwa ndikuti pitani mukamuone mwana ucha. Arafika adalifusa ndakurokozera then ma elements ena amene ali kumene kuntakurokozera nkani yanga adafurokoza na kuti ifeto mayimpingira timadziwa she's a child woman. So maganizo athu chimene chikufunika ndichoti kungopita kwatani okumana nawo kutengano kuti uwono ukhochi sana bwere komanso adalonjeza kuti akupita ku station sana bwere. So maybe tiyese njira imene iyo. So angu anga adafotokoza nabe mpamoteromo ndipo adakwanisa kufufuza ofisi ya ekhaya chifukwa that time mukamveka so magoma zona kuti mayimpingira ndiyali ali kulo mkongo. So adanyamuka ndithu kupita ku ofisi yawo. Adafika adafotokoza chilichonse komano adaganiza kuti alowe ndigadi. Gadi anawaletsa pano. Anawaletsa kuti alowe komano adauza kuti mungolemba kata basi kata ndikatani ndikasiya. Leno adalemba kata ija sili kutaza kuti kata ndakafika kapena sili akafike sitingathe kudziwa. Yes. Adabwerera kulangaja namugulisa ziona ile ndakuonana video ndrama ndingakhaida uko. Abantu nyamulani kuti malo atagulisa aja inali kilangokwana transport from your place Kyolo side Chikwawa side to Ilongwe winaso malo ogona chakudya chawo kubwerera anabwera tsiku lomwelo ndoti akauzano amayi anu zamene ni muliri. Atapita ku ekhaya kuti akakudandaulireni anauzana alembe kalata. Kalata chasimu kudziwa kuti inaenda bwanji kwa Gadi ndamene ati walandira ndiyeyo akasiya. Bwiraso. Sasa bwira manager anandipa pen paper kuti ndilembe kuna kumvire ndani mapozera kuti kuimbira mlandu wanji ndisaine zimene adalifotokozeraso. So kutenga ndi tsiri ndiyama ndipasa fuano kuchokirano. How was life kuli Lingadzi? Yeah, kuchokirano pa 23 kuzafika that Monday ndikuti chifuna kuti ine new environment akamene napeza musero mwana iso anyowani sindi namwe sindi naje kudwele ndikuti ndokupita kupere wankozi mosati kwa kwende chembuzayi. Then Monday atabwera ndi pamene munthu amene analino custodian in charge adafotoza asono munthu ilu sakuja chipange bwanji masaitaja adayankwana kuti aona kutapanga bwanji. Then iye uja adatenga ndalama ya nthumba ndikwani kuliyano ndazi ndikobwa ndipasa nditamwa ndi pamene amayamba sojani kuti manifesto amampinga njira kuti abwera lachitatu currently sali mu Malawi. So zimene wasaina zija tatumizira iwo avomereza kuti abwera kuno. So akabwera kuno chilichonse chimene mungakambe ndi iwo mutani mulifotokozera kapena iwo adani atukuza ipesara iliyo chimene chocho. Era dakhala Monday, then Tuesday, Wednesday itafika ndadikira samabwere. Friday, then Saturday, Sunday, Monday mpaka nano pa 29 July. Muli ku Lingadzi Lingadzi. Yeah, Lingadzi Police. Lingadzi station. Lingadzi Police station. Yeah.
ndikumene muli sopano ya ndiye kuti masiku osewa simunapite ku khoti sinapita ku khoti nikangokhala mumadikirira kuti mama abwera mama abwera okay mene akuziya kuti abwera abwera kuti abwera kuti mudzakambirane mudzatani potenga ndiwo amatino asatifunse kuna kuti kwenikweni chinachitika ndi yani okay kuti azamvetsetsa asamvetsetsa okay Yeah. okay then pa 29 osi wapalinga station adafotokoza kuti sono munthu ino wakhalitsa ino selo kuno tuno iwona ndivomereze 500 wachi feni upeka 500 wachi umayenera ukuwe muselo uta uzikuwa muselo uzikuwa ama like screaming yeah iwo makala screening uzimba nyimbo ya district ya kwanu mimi kamina no mavina ka Nganda ya mavina chopa kajana uzimba nyimbo imene yono uzivina iwo unastani asichemerera Yes. getting wish nde kuti no akumenya kabela kugona kupafa then that time nakuwa kuwa yimba vina after no kena weyo after time na mafunayo mzani vangalilisi akhala eba jangu jogera no time ni dalwa 3 malwa 3 go 3 4 5 6 ya susu nakalwa mujibinda chimene mali masaidi okoka ndino namba unipanga yangu ngambo unifuza mafuso so ndanifusa program ndi kupanga sina kuyo ndi wayankha nangu site ngwarani ndiwaonesa pankhani imene dalimbana kwambiri kulingana kuti no amaline ndine wa ICT munthu amene akupanga education science sangasekweno Facebook page so ndinatu site ndi kuwaonesa ngati umboni ndiso ndinakwanisa kupasa manambala ma classmate zanga kuti atakwaimbira funa rani afusi inu program yomupanga ku Nzuni ndi achani education science yeah majoring mathematics and chemistry okay koma iwo amona ngati kuti niyo mupanga za IT yeah IT kuti ndabe mungakwanise kupanga zimene yeah amafusas Yes. okay thereafter sadakwanise kuimba phone kwaimbira zizangaja komano they started beating me modi unaliswa they were beating you beating me for what awudi no ndikupanga refuse kuna kuti sina wa ICT IT sinaonesa program IT tinaonesa panake mapolisi azima ya wiki aneso mambama ndikupira kupira ukulavulirani ndipo ndi maatenieniwa matenieni eneni matewa because you need to tell us the truth yeah actual truth yeah the truth yeah because we need to know the truth okay so it's what they were doing vanga zimene zinthu so ara ndi menya ndundira vuli yanguja anapita masede amene anachoka kulongo akazanditenga nduluka panja akazanditenga chani chithunzi then ankanena kuti tipite ku Nzuzu tikatenge no laptop then nauzana kuti ineyo from mupite ku Nzuzu University yeah. ku campus ilipite limodzi ndiwo mukatenge laptop mwimbire mesho wanga amene makwana ino lombe imodzi abwerese no malaptop anga ndi bafona amene magwisa ntchito so no that ineyo no since 2021 kuzafika pano pa 2024 sinakhalepo ndipo sidagwirisepo PC kamene laptop ina iliwonse ineyo ndimakusisa phone and phone yanga ndiyakufa current phone imene ndikugwisa ntchito ndinabwereka kwanzanga inakena eng'ono ya Samsung imene kangolenga kulingana kuti amene ndinkakonzekera yani ma midterm exams so zimene sadakhulupirire ada zilezi zingachitike just pa phone komano iwe ndi chani ndi laptop so napasa nambala adakwanisa kumuimbira meshocha mfufuza tako lino first one nziwa yaye okay and laptop ada ilienda khanayo kutokera no E1 iyeyo mpaka nano kusafika pa E3 tili modzi sala kusi laptop ina iliwonse and even assignment yamba tepepe yani pa phone okay now okay they kule seji kwa majaji kimene no amagwisa ntchito ulipeza pa panja pa kiti ajani ya Nzuzu main campus sidaenda bakali moto ndakafika kucho adani uza kuti no